tadeungoe pengajian-pengajian, majelis-majelis, drah-drah. Bak watée nyan tanyoe di rumoh ateueh kursi roda, teukheun lam até, "Ya Allah, adak mantong sehat lagée barokon. Hawa lôn jak beuet bak Walidi. Hawa lôn jak beuet bak Abati. Adak mantong sehat lagée barokon." Tadong di sampéng pun takheun, "Eh, punggong." Ya watée sehat beu tajak. Beulasah sampoe rumoh, dayah sampoe rumoh, han tatem jak beuet. Nyoe nyang lôn peugah lôn kon masyarakat gampông nyoe. Masyarakat gampông nyoe, insya Allah, meunyoe meulasah ulat-ulat, peunoh-peunoh pajan teungku, ha, tabagi BLT. Nyang keujeuet, untuk mantong neujok keuseuhatan lé Allah, pakailah keuseuhatan beribadah kepada Allah. Salah bertangkai dengan salam, tameulakée bak Allah beuneupeudrop kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari lembah jahiliyah ke daratan nyang Islamiyah. Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'as salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Tho ulama. Rasulullah bak saboh uroe neutanyong bak malaikat Jibril, "Sa'altu Jibril an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah kehidupan umatmu, dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah orang-orang yang mengenal para ulama. Peue makna? Dikala hana muphom ileumèe menyangkut dengan ibadat, muamalat, munakahat, jinayat, dan lain sebagainya. Tanyong-tanyong huköm bak para ulama. Oh, neupeugah lé ulama tapatéh, tuba, bahagia. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum. Dan celaka dan binasa ureueng nyang mencaci maki para ulama. Tahina ureueng nyoe geutanyoe di Aceh, Teungku. Man di Aceh Rayeuk lé na. Bèk lé Aceh Rayeuk na rumoh Aceh. Aceh. Ureueng nyoe sayang keu ulama, meunyoe ulama sajan tanyoe. Watèe ulama ka kon sajan tanyoe, teunak meukuboh-kuboh i babah. Nyan meunyoe ulama geudong blah tanyoe, na sajan tanyoe, tapeuék-peuék, tapujoe-pujoe, tapak-tapak daliek. Teutapi di saat para abu-abu hana blah geutanyoe, tateunak thèb mat. Tapi ka ureueng gampông nyoe. Ureueng gampông nyoe insya Allah bacut taho cit. Ya, meunyoe peureulèe tanyoe, nyoe Abi, Abati. Teuka nama malèe dah. Takot-takot dah kan. Paih kon dah tanyoe. Iya. Oh, ulama penjilat penguasa. Dasar ke tu capek. Nyoe mulai malam nyoe bèk roh tanyoe nyang hina ulama. Meunyoe nyoe lôn peugah nyoe. Kebanyakan ketika ka trok musém politik ka mulai. Teunak abu nyoe, teunak abu jéh. Hai! Meunyoe geutanyoe jeuet tagalak nyang kri galak geutanyoe, meunan cit ureueng nyan jeuet cit geugalak, toh nyang galak gobnyan. Hana meucéh ureueng meusajan tanyoe mandum, pius-pius. Meucéh. Meunyoe meunan cintailah para bèk roh geutanyoe ureueng hina di saat tacaci para ulama, tahina para ulama. Lam detik nyan lanjong iwoe keudroe. Abu di Aceh meusaboh tanpa lé. Nyoe abu-abu nyoe peureté dang bak ulama-ulama su'u. Kan? Su'u. Muroh deh kheun. Ai. Meunyoe ulama nyoe hana paih, sunggoh teungku-teungku lam Aceh nyoe pih hana paih. Watée ubena teungku-teungku hana paih, ma geutanyoe ngon ayah geutanyoe nyang peunikah teungku. Watée teungku nyan hana paih, han sah nikah ma ngon ayah tanyoe. Watée hana sah nikah, tanyoe peue aneuk? Han teupeue aneuk, deungoe lôn kheun. Paléh-paléh uleueng beunteueng bak meukaleueng han bilang gan. Paléh-paléh akai ureueng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kan bijéh ureueng bak ileumèe. Lampu nyang hana peunteng puléh. Sabab lôn raya su. Watée lôn trang ié apui. Beutôi, kan lôn beutôi. Masa ureueng beu raya su bikuk apa? Payah pulang, ha? Memang na meunyoe bak lagu. Bonus ka treuk. Paléh-paléh uleueng beunteueng bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureueng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kan bijéh ureueng bak ié leubeueng asai mula. Aneuk ba asai mula. Ka aneuk nyan. Aneuk peue? Aneuk ba? Bèk neukheun lôn teuba Teungku Meureudu gata that. Tapi kode-kode dakwah lôn malam nyoe ka geupancing Pak Camat. Nyan bèk na ubah. Ya. Leubeh-leubeh lom nyang payah neupeumulia, hai umi, hai ayah lôn. Gurèe nyang peubeuet aneuk aleh ba. Inoe na beuet aleh ba beutôi? Ha, deungoe bagaih. Kamoe ka peugah dayah gurèe-gurèe na sinoe, peue na wajéb peubeuet aneuk droen? Tidak. Secara hukum dasar kami tak wajib ngajarkan anakmu aleh ba ta sa. Nyang wajéb peubeuet aneuk ma ngon yah. Deungoe beugöt, bèk ma aneuk meukeulhi. Bèk pike buet ma aneuk jak ploh-ploh beurontok kon. Deungoe beugöt. Ha. Aneuk bagi lhèe, oi, bagi lhèe. Nyan mantong mukadimah tu. Di teungoh siblah leubeh kan poh 2 beutôi. Aneuk geubagi lhèe, nyang peurtama aneuk budé. Nyang keudua aneuk batèe lumpéh. Nyang keulhèe aneuk rinyueng atau anak tangga. Kiban bahasa ureueng jameun, aneuk budé ipo bak ma budé hana iwoe lé. Lé ma budé pih hantom peunah iwoe aneuk. Ayo. Hai ka mata konflik jameun. Ipeuduek lé awak agam AK-47. Ibalah teuntara M16. iba bak ma mudeh, han taiwoe lé, han taikheun lé ma mudeh, nak pulang ya, han taikheun. Artinya na mak model nyan, aneuk ho ya ijak-ijak, jan ya iwoe-iwoe, na yak beuh, na yak beuh, hana urusan. Nggak apa-apa, si kakak udah gede, biarin. Nyan pajan baru geuteupeue droe, watèe iwoe ka meunoe nyan baru. Anak maula. Aduh. Yang kedua, apa aneuk? Aneuk batèe lumpéh. Ibu kenal batu lumpis? Lumpéh pialat. Ma batèe lumpéh makin trép makin cikok, makin trép makin cikok, pakon dipleue lé batèe lumpéh. Artinya apa? Aneuk euntak ngon tuha mantong meulakèe bak ma. Mak péng keu breueh, mak péng bloe susu sinyak, mak péng bloe pimpeuh sinyak, mak bi péng bloe pimpeuh mak sinyak. Artinya, euntak ngon tuha ureueng chik, peujra ureueng chik. Nyang keulhèe, toh mak nyang gèt, toh yah nyang gèt, ibarat reunyeun, aneuk bak teungoh, pha wie uneun. Mamak jaga anak, ayah jaga anak. Kerja sama walau tak sama kerja. Nyang peubeuet lé mak, nyang thot lé ayah. Gam! Cok jam! Weh, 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 weh! Iyai! Batèe yah lagèe brimob, iyai. Ngon micam dah sih. Meunyoe meunan, nyang wajéb peubeuet aneuk ureueng chik. Ada satu hadis, kalau tak salah, dalam kitab I'anah, jilid pertama nomor 24, cetakan Tuha Putra, nyang kan Beirut, "Murru sabiyya bis salah, idza balagha sab'a sinin, wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha." Murru amar dipertanggungkan kepada wajib. Wajib ateueh ureueng chik. Ajarkan anakmu bagaimana tata cara salat di ketika umur 7 tahun. Trok 10 thon, hai tem fadribu 'alaiha. Poh lé gata aneuk-aneuk gata. Wajéb ateueh mak, wajéb ateueh ayah, peurunoe aneuk umu 7 thon dari lafai usalli, takbir, hingga salam. 7 thon aneuk beudifahami. 10 thon óh tayue, hai tem wajéb poh. Umi. Hai. Neuseuôt bèk tinggi-tinggi gob hôi. Nyoe teukeudi, uroe nyoe mak teukeudi. Ubena dayah nyang na di sinoe di Montasik nyoe hana teurimong aneuk miet aleh ba. Dan ubena dayah nyang na di Aceh Rayeuk nyoe hana teurimong aneuk miet aleh ba peurunoe keudroe rumoh. Ka. Teukeudi aneuk hana soe peurunoe, droeneuh han reupok peurunoe super sibok. Teubiet di rumoh, keuuak manok, keuuak bui, bui seupok nampak rumoh. Atau kan sibok, nyang jeuet keu mak, jeuet keu yah, larak dua barku. Reudok hana teupeu kilat dalam teungak-ngak, teungak-ngak rumoh. Nyan pakiban aneuk nyan. Droeneuh neutanggong desya, neutanggong nuraka saboh sapoe icong kudeueng. Seandainya hana gurée aleh ba, meunyoe meunan, lôn tanyong bak droeneuh, deungon na gurée aleh ba lam gampông, na membantu tanyoe peue hana? Gara-gara na gobnyan hana sadar, nuraka nyang tatanggong icong kudok teuh ka neupinah lé gurée aleh. Na hayeue gurée aleh ba, na neuboh yum, pat teuh. 5.000 lakée péng buleuen, lagée geureupah aneuk jok bak babah bui. Na yum ku, na reujuti aneuk teuga beungéh. Na beungéh na mak lé poh aneuk lé gurée. Adai. Hana. Bit hana. Tidak kupetis. Sebab na ma lam gampông dua macam. Ideh bak lôn meureudu. Bak ilée meureudu ngon Montasik na meusambong nanggroe. Peuti na ci udi. Ha, kapoh aneuk meuseue geupoh lé abati. Iwai klik. Mama, abati boh ma. Hai, mama, hai, boh. Ya, bu mama, dah ada yang beli. Meunyoe mak beutôi, ci mak kalon pat geupoh, paih eu bak pa geupoh. Oi, nan geupoh lé abati. Keunoe jak, keunoe jak, mamak geusuak. Pam! Buet lagée nyan. Nyan. Nama saboh teuk meuteue balek. Abati bodoh. Ayo boleh. Pak geupoh lé abati, bapa. Idi, anak mama. Dasar abati tu ya. Ma pungo. Hai, alah nama. I kamoe saboh balée paleng hana aneuk miet 20 droe, 25 droe. Bubena nyang ubé nyang duek bak. Ka nyang likot nyan, nyang likot di meja mun nyang duek nyoe. Nyang ubé-ubé na aneuk miet mak 20 droe icong balée 20 macam tangkorak. Deungoe keunoe. Ah, tapeugah dèt bak geulinyueng. 20 droe aneuk miet. Bèk ka ieng ka beuet nyoe. Kamoe ka kheun. Tahai sidroe droe. Andi beuet. Alèh dibarèh a, alèh dibarèh i, alèh dibarèh u. Ulang. A, i, u. Ka iem. Kau buka iem. Mangku. Nah. Keenam. Ba dibarèh ba. Ba dibarèh bi. Ba dibarèh bu. Kau cakap klik, kau nyum. Dan reda. Tapoh, maté. Ka seungab jih musoh likot, Teungku, icok palapan lom. Jok lagoe, Teungku, icuti lom. Teungku, dikeudi neukreh lom. Teungku, jak umat pakai hanjeuet jak umat. Sakét dah. Cui, plueng reng di tuk nyan. Icok kupiah, itumok ié lam kulah. Buang gom tulèe. Eh, cuma lé pakai mulut. Lubang ku. Cok tah jak woe, saya ke, lôn jak woe, lôn jak woe. Malam ni jak buet lam. Teungku, pakai ié aku. Hanjeuet toh lé, malam babai ku teungku. Nyoe beutôi, hana maté. Beutôi teungku, buet situ, blak ijau. Na mangat pun hana. Na hék pun hana. I kamoe saboh balée 20 droe paleng dit, nyoe peukon. Inong tanyong arawan. Iraneuh na peunah na manök sigaga manök limong neuk. Hana kan? Saboh sinyak hana itoh ujeuen ka lhèe buleuen. Brum itoh ujeuen. Ima eli iek mupèk-pèk pinteh kuto. Peuneukheun abang dan en ujeuen mamak po. Sigoe neupeugah ngon abah, dua goe ngon abah, lhèe goe ngon abah. Keupeuet goe, watèe hai neupeugah lé ngon abah, ngon jaroe peue ngon abah neupeugah. Ngon aneuk-aneuk droe neumeungandong keudroe, neupeulahé keudroe, neubi bu keudroe. Lôn tanyong, watèe palak neuh, watèe beungèh neuh, neupok man. I kamoe ya aneuk gob peumuduek lam. Bu tan mubi, ié tan mujok, lahé-kan. Idroe nyang darah droe teuh palak neupok cit. Nyang keujeuet mikir dong. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lam desya ureueng meujasa. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peubleuet mata. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peurunoe lheueh ba. Lumboi sahayeue gurèe alèh. Kata-kata takzim kemuliaan ukeue terhormat guru kita bersama, abati di tempat, kepada keluarga, dan meulakèe bak Allah uroe malam neubri kesehatan umur panjang kepada beliau, beuék neupeubleuet geutanyoe jalan menuju syurga. Amin. Takzim penghormatan kepada Bapak Camat, keuchik ban tujoh boh gampông, tokoh-tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, sekdes sampai bendahara, seluruh para dewan guru Dayah Latansa Zikrullah Al-Amiriyah nyang ulôn tuan peumulia dan tanyoe takzimi bersama. Kemudian penghormatan kepada banbandum tamu undangan dan banbandum ayah-ayah, mak-mak lôn dan tolabah-tolabah nyang mantong tinggal di bawah payung dayah nyang mulia nyoe. Meunyoe lôn seubut penghormatan sidroe-sidroe, habéh jeuem poh 12 lôn habéh lôn sebutkan. Jadi malam nyoe Teukeudi lôn pidato gata meusinthok-sinthok su lôn, lôn lakée meu'ah. Sabab nyan takira keu su, hana lé. Kamoe keuneuk-keuneuk, ha, nyan na jadi su lôn, ha. Makanya lôn peugah. Dakwah dari tanggai 16 buleuen 10 sampai malam nyoe. Baru dua malam lôn piôh. Nyang peurtama lôn piôh di awal bulan 11, nyang keudua di akhé bulan 11. Nyan hana piôh-piôh lé sampai malam nyoe, buklam di Lhok, malam baroe di Langsa. Sigoe jak dua malam hana woe. Nyoe malam nyoe sigoe jak lhée malam hana woe. Malam nyoe di sinoe, malam sinoe di Lhok, bak Abu Zulbahri Lhok, malam lusa di Seulimum. Nyang keujeuet, droeneuh ureueng inong nyang gohlom meukawen, meunyoe keuneuk meukawen ngon pendakwah, payah pike beutôi. Ilôn lôn peugah bak bunda, siap, meunyoe siap teurimong, hana siap, ilôn pih mita laén. Bèk. Nyan aku, ilôn lam pikeran aku nyang berarti. Kamoe teuh meusapat sampai pendakwah lôn tuan, Teungku Wahid, Teungku Yusri Putih, pun peugah. Itanyoe ka tiep malam tajak dakwah-dakwah, panggong dakwah gampông gob. Panggong dakwah rumoh hana nampak dakwah lé. Ya kamoe ka nyoe cit, ka nyoe cit takot geumita teungku dakwah laén, nyan susah tu. Makna jih putra, dia berpaling ke lain hati. Insya Allah hana. Teungku memang hantom na i rumoh, tapi ata nyan di luwa rekening tapi. Sebab awak teuingat lôn amanah gurée lôn Jibril. Ureueng inong, istrimu tulang rusukmu. Tulang rusuk itu bengkok, jangan engkau urut, tapi engkau gosok. Meunyoe taurut patah, gosok murut cap. Tanda tagosok ngon ôn ijo, tagosok ôn biru, tagosok ôn mirah. Brat krek krok, gosok ngon ata kuneng. Taba lé kudée, peuet manyan, meumanyan. Insya Allah ka ada beungéh. Maka jeuet lakoe muphom bangai jeuet lakoe. Meunyoe gohlom beungéh, engkaulah tuan putriku. Engkaulah tulang rusukku, lheueh meukawen, engkaulah tulang punggungku. Nah, keujeuet bandum bak droe, insya Allah. Mak ayah lôn nyang berbahagia. Nyoe malam nyoe lôn tuan berhadapan juga ngon gurée geutanyoe, Teungku Sa'dan, beliau juga mubaligh. Lôn tuan dikeue Abati malam nyoe peugah haba meukat ubat dikeue apotik. Ada hal lagu muka dit. Mak, sigohlom panjang lebar lôn bicara teukeudi bahasa nyang na di sinoe beda ngon bahasa di Pidie, lôn tuan lakée meu'ah. Umi ci seuôt meujujur lôn dakwah kiban selera droeneuh, poh padum tawoe. Hah? Poh 12? Poh 5? Tinggai droeneuh poh oke. Poh nyang poh-poh geude. Nyoe deungoe beugét, ladôm teumpat dakwah susah dakwah. Na model jak deungoe dakwah bloe kacang ideh meusiaré, duek cip-cip kacang. Na nyang model cruet watée syuakam na bah lé. Na nyang model sibuk ngon boh inong bloe keu aneuk cupet lé gobnyan sigoe. Cupet nyan pepong, cupet nyan pepong, pepong, pepong. Na nyang bloe iték deungon dakwah. Na ladôm teumpat dakwah di panitia sibuk ngon HP lam urusan. Kamera keunoe, kamera keudeh, lheueh langsong, khém sidroe, meutoh na awak Sukai ka 2000. Ipike jih Sukai, kèe bangai. Dakwah lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi. Tanyoe takhanduri Maulid karena cinta Rasulullah. Malam nyoe meusapat di sinoe karena cinta Rasulullah. Biarkan orang lain mengatakan Maulid itu bid'ah, kita tetap Maulid. Kenapa mereka mengatakan bid'ah? Karena Nabi tak pernah mengerjakannya. Aci takulik saboh-saboh. Di sisi manakah itu bid'ah? Ilôn kon muphom hadis, na muphom, ilôn kon ureueng alim. Dalam khanduri Maulid, beudôh geutanyoe, jak beulanja, bloe manok, bloe iték, bloe udeueng, bloe eungkôt, bloe gulée, magun, boh lam hidang, boh lam talam, jak intat u meunasah, jak intat u dayah. Watée neuba makanan neuintat keunoe u dayah, neuintat u meunasah masjid, neupeubloe peue neumeuseudeukah. Meupeubloe meuseudeukah. Lam agama na geuyue seudeukah? Pat cit bid'ah mai. Kata boh. Nyang keudua, na lom. Ibu bilang na hadis, pih na apa hadis. Nyang keudua, lam khanduri Maulid teutap Adat ulèe idang tajok keu aneuk yatim, beutôi? Lam agama na geusantun aneuk yatim? Meunyoe hana tasantun tanyoe, nyoe pengkhianat agama bukon? أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم. Na taturi di gata siapa pendusta-pendusta agama? Itulah mereka-mereka yang menghardik anak ya. Maka tasantun aneuk ya. Nyang keulhèe, dalam perayaan Maulid ada satu ibadah yang paling istimewa. Apa? Itulah pembacaan salawat. Nyoe salawat ibadah nyang paleng hayeue. Eunteuk lôn peugah, nyoe lôn peugah bacut. Ubena ibadah yang diperintahkan oleh Allah, Allah tak mengerjakannya. Kecuali salawat, Allah perintah salat, Allah perintah puasa, perintah zakat, perintah haji, Allah tidak mengerjakannya. Berbicara salawat, Allah lebih awal mengerjakannya. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah dan malaikat berselawat kepada Muhammad. Baru diperintahkan, wahai orang-orang yang beriman, berselawat engkau kepada Muhammad. Tanda na ibadah lam salat. Awaknyan hanya satu modalnya. كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. ضلالة في النار، في النار ضلالة، ضلالة في النار. Syirik, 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 sesat, sesat, sesat. Di hana laén. Lakèe meu'ah. Na syedara di ramé juga. كل بدعة, tiap-tiap yang pembaharuan itu bid'ah. Hei bangai, كل bukan cuma faedah kulliyah, ada juz'iyah. Hana ipabeh aprat mandum bid'ah, bèk bangai. Keubeh buet mak sikoh hai tem mulod bak mai kon keulian. Pelit. Ya, inoe jeuet mulod mandum, ha? Nah, hana mulod. Oh, layu. Eh, mak. Nyang keujeuet mak meutuwah, itanyoe kan itanyoe. Ada ulama mufassirin Al-Quran, ada ulama mufassirin hadis. Biarkan para ulama yang mempahami tentang ayat dan hadis. Itanyoe tanikmati hasil nyang ka geupuléh lé ureueng nyan. Geupuléh lé Abu Athaillah, lé Titi, lé Abati, tacok ata nyan itanyoe mantong. Bèk lé that teumanyong. Jak bak khanduri gob urusan boh bu pajoh, bèk teumanyong. Meusé meunan jak mulod, meusé keunoe baroesa, leupah neupajoh urap, turi urap. Nyang lawak-lawak u on bi na. Hai umi, umi. Nyoe salawat. Kak Rohana. Rohana ada peurumoh Mama Ali. Ngon peue ramah ngon jaroe beungaki. Bèk teumanyong, seunang teupajoh, han seunang nyak lé asèe. Meunan udép. Meunyoe meunan woe bak thon, khanduri maulud karena cinta Rasulullah. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. So. Rasulullah. Oh, betul belum? Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Ibu tahu tinggi-tinggi? Bangai-bangai. Ka, meunyoe meunan, lheueh khanduri maulud cok iktibar. Uroe nyoe rata gampông na maulid, rata meulasah, rata majlis. Tetapi sesudah khanduri maulid, jati diri Rasulullah, apa saja yang kita implementasikan dalam kehidupan. Lahir Nabi Muhammad yang pertama rahmatan lil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat ban sigom alam. Lat batat kaya batée merasakan nikmat hadir Muhammad. Hai. Nabi lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Apa itu jahiliyah, Teungku? Jahiliyah dasar kata daripada jahil. Jahil maknanya bodoh. Jahiliyah bukan bodoh. Orang-orang yang dinisbahkan kepada bodoh. Orang jahiliyah tidak bodoh, tapi mereka dinisbahkan kepada orang bodoh. Karena neupakai ya nisbah bak akhir jahil. Meunyoe surah jak sikula, neupakai kata-kata isme. Ada bahasa Mesir na sidroe pejabat bernama gobnyan Muklis, Muklisme. Berarti orang-orang yang dibangsakan kepada Muklis. Jameun ka na Soehartoisme, Soekarnoisme. Nyoe meunan cit jahiliyah kon bangai, ureuëng yang dinisbahkan kepada bangai. Pakon? Karena mereka tak mengenal Allah dan mereka tak paham hukum Allah. Artinya, pintu jahiliyah terbuka lebar sampai kiamat dunia. Malam nyoe, pribadi-pribadi geutanyoe, pemimpin bandum geutanyoe, apabila hana taturi Allah, hana tatôh hukum Allah, sah-sah saja kita menyebut pribadi kita jahiliyah. Muphom? Muphom? Ha, beutôi muphom dah. Walaupun buat apa. Ya, dia. Dan dia buat mandum muphom, muphom. Pai awak ke salah? Lahé Nabi Muhammad di teungoh-teungoh jahiliyah, jahiliyah nyoe udeb peucah beulah. Udeb meufirkah-firkah, udeb meukelompok-kelompok. Nabi berdakwah, terus berdakwah. Tantangan rintangan dihadapi Rasulullah, bermacam-macam halangan yang dihadapi Nabi, tapi Nabi tetap berdakwah, berhasil dakwahnya Nabi yang pertama mempersatukan umat jahiliyah yang awalnya pecah belah, kini mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe cok iktibar lé geutanyoe. Lôn khanduri maulud cinta keu Muhammad, meunyoe meunan, Muhammad nyoe nyang peurtama lahé neupeusaboh umat, geutanyoe seulaku umat Muhammad nyang tameungaku cinta keu Muhammad, beubeursatu, bék lé peucah beulah. Ureuëng tuha sabe ureuëng tuha beugét, aneuëk muda sabe aneuëk muda beumeusaboh, tokoh sabe tokoh beugét lam gampông, keuchik, tuha peuet, tuha lapan, kaur, sekdes, bendahara, ureuëng nyoe lé beumeusaboh. Bék tokoh sabe tokoh geumeukak hana urusan. Lam gampông meunan cit, ureuëng inong sabe ureuëng inong beugét, aneuëk dara sabe dara beujroh, bék meungon sabe-sabe lagak, nyang boneng sabe-sabe boneng. Nyang inong beutijeuet ék dulu. Mentang-mentang droe beuh idong mancong, ka hana meungon gob nyang beuh idong geusilai dangin. Eh, bro, tak pernah ada cantik tanpa jelek, tak pernah ada putih tanpa hitam, tak pernah ada malam tanpa siang. Hana kaya meuhana ureuëng gasien, bék sok. Lagak nyan titipan Allah, siat geucok pulang lé Allah. Neu teungku peugah contoh. Boh idong kok mancong. Teubiet ngon Honda Scoopy keuneuk jak u simpang. Trok keunan ikoh lé Mi Ong. Meurhem cakram. Boh idong mukhok bak aspal. Nyan kira-kira boh idong mancong nyan hôi jak? Ah, gadoh kan? Sidroe ureuëng igoe boneng. Lagée igoe teubiko. Meukarat geuwoe u rumoh, geubuka pintoe, tiga geutarek, geurupung, keunoe tiga awak. Peuplueng rumoh sakét, peugah pak dokto, "Ini giginya mesti dicabut semua." Lheueh cabot, pasang igoe palsu, pun lagak ka kari tadi. Jadi jeuet bék sombong. Hana soe kheun tanyoe kaya meunyoe hana ureuëng gasien. Nyang keujeuet nyang kaya-kaya ucap teurimong gaséh bak ureuëng gasien. Teuh geubeudôh, beungoh geujok péng 50 sapo keu ureuëng gasien. Nampak péng 50 péng, Pak, gara-gara na droeneuh gasien, kaya-kaya kaya. Ah, meunan. Nyan insya Allah lôn geupeugah gasien meunan. Tiep beungoh na péng, na péng macam péng. Boka, mak ayah lôn bék paké-paké, na deungoe wi? Ureuëng inong bék paké gara-gara antri tabung gas. Nyak tadong ka jakah. Nyak tadong ka tadong. Geutuléh tabung gas Kak Ni tuléh bak. Meunan cit ureuëng agam lôn kalon lam gampông paké nyang peurtama sigoe piléh keuchik, sigoe meukat. Sigoe piléh dewan, sigoe miyueb. Nyang ék dewan gob, nyang cok gaji gob, nyang bangai cit tok tanyoe. Neu lakèe meu'ah, na peuet boh partai, partai boh u, partai boh pineung, partai boh sawét, partai boh pisang. Peuet boh partai nyoe peuet droe caleg, tim ses maséng-maséng. Itanyoe deumi sigam nyan duek keu dewan, rela tuboh tamong nuraka, na ilham. Meunyoe hana kadang blah lôn, kah kon cara lôn. Nyoe gèt that-that partai nyoe, nyoe tadukung sama-sama. Nyoe meunang, insya Allah. Partai kampanye takbir, Allahu Akbar. Sang-sang kon prang sabilillah deh. Nyoe insya Allah nyoe aulia ureueng nyoe. Watèe meunang kah pancuri ureueng. Uroe nyoe peuet boh partai nyan ipat iduek bak parlemen. Meunyoe awai meuklèh-meuklèh mereka bersatu hari ini. Imeuduek-duek, dimeuwa-wa, dimeukhém-khém, beudôh jak u Jakarta meusigoe jak. Kenapa kita yang sebagai tim sesnya tameukab, tampake trok bak aneuk cucoe urusan? Nyang cok gaji gob, nyang ék moto Fortuner gob, Pajero gob, nyang le péng gob, nyang bangai cit tanyoe. Nyang na ibi moto teuh masa kampanye sagai 3 buleuen, abéh 3 buleuen cok pulang ka bangai lom. Allah Ta'ala hana jok malapetaka lam nanggroe melainkan karena kezaliman. Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Tidak Kami hancurkan suatu negara, kata Allah, kecuali mereka zalim. Salah satunya zalim memutuskan tali silaturahmi. Ilôn kok seunang ku warga keudua nyoe hana kampanye. Hana pemilu nyang paih bèk na lé pemilu lé. Wap lôn peujeuet meukat ureueng lagèe meurupa bui ngon asèe. Nyang ilôn teuingat geupeugah lé gurèe lôn Teungku Faisal Adi, mungken na geulatô nyoe beuduga lah. Geutanyoe aneuk bèk taikot peurangui asèe. Lhèe aneuk, aneuk asèe Aceh bak mai sapat ipiep-piep susu dimeuwa-wa dimeukhém-khém. Begitu rayeuk aneuk asèe nyan iteumeung sikrek tuleueng, dimeuyeuh, dimeukab rab-rab roh darah. Hana teuingat saboh mak, hana teuingat sapat pih susu jameun. Nyang keujeuet umi, nyang kuat meupaké lagèe. Ha. Nyang dua bunoe droe. Peugah bak-bak gob. Hai. Geupeugah Teungku Syukur Muklat. Nyang kuat meupaké lagèe asèe. Teumasok gede. Nambong. Nambong. Hai mak, bèk ilèe lôn peugah menzalimi sesama manusia, binatang saja tak boleh kita zalimi. Sebagaimana kejadian pada sahabat Rasulullah, neupuwoe makanan aléh eungkot bahasa tanyoe, aléh putra lalée peurumoh sahabat eungkot nyan ipajoh lé miong. Beungéh neukeu miong, neucok miong nyan, neukurong lhée uroe lhée malam hana makan minum. Watée miong hana makan minum, matélah miong nyan. Neubeudôh sahabat neujak bak Rasulullah, "Ya Rasul, pakiban peurumoh lôn, ya Rasul?" "Pakon?" "Peurumoh lôn beungéh keu miong, geukurong miong lhée uroe lhée malam hana makan minum hingga is dead." Maté. Nabi menjawab, "Peurumoh gata asoe nuraka karena menzalimi binatang." Dum binatang tazalimi tamong nuraka, apalagi sesama manusia. Bék tasangka droeneuh nan seumayang duha, nan meuratéb, boh sabah putôh lé, sambong lé, putôh lé, sambong lé. Lôn tiga meuratéb tamong syeuruga. Eh, bro, tak tentu, bro. Ana lôn teuingat saboh kisah. Deungoe beugét. Deungoe beugét. Berita tak diulang dua kali. Kejadian watée masa Malik bin Dinar. Ada seorang pemuda ahli ibadah, ahli tawaf Ka'bah. Buet aneuk muda nyan tiep uroe tawaf Ka'bah. Na sidroe ureuëng kaya binéh kota Meukah, geuneuk teubiet u luwa kota Meukah, geuneuk titip harta gobnyan ada sebungkus berlian bahasa tanyoe. "Wahai anak muda, lôn neuk jak u luwa kota Meukah siat. Nyan, nyoe na bacut harta lôn, lôn titip bak gata, eunteuk watée lôn woe dari luwa kota Meukah, lôn cok pulang." Kheun aneuk muda nyan, "Gét, beudôh po harta beurangkat." Beurlalu waktu po harta geuwoe. Watée geuwoe po harta keunan u binéh kota Meukah, geukalon aneuk muda nyang tawaf Ka'bah ka hana lé, ka meuninggai. Han geuteupat pat tinggai harta gobnyan, geubeudôh geujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuk muda nyang tawaf binéh Ka'bah na ijak bak droeneuh?" Neuseuôt lé Malik, "Hana." "Pakon meunan tatanyong? Harta lôn nyang lôn keubah bak aneuk muda nyan, aneuk muda nyan ka meuninggai, harta lôn hana meuho lé." Neukheun lé Malik, "Meunoe, meunyoe memang aneuk muda nyan ureuëng taat, ureuëng ibadah, neujak lé droeneuh antara Rukun Yamani ngon Makam Ibrahim, nyan inan berkumpulnya ruh-ruh penghuni syurga. Meunyoe aneuk muda nyan taat, insya Allah roh aneuk muda nyan akan datang." Neubeudôh lah po harta neujak antara Rukun Yamani ngon Makam Ibrahim. "Wahai Pulan bin Pulan!" Bèk dah ureuëng tu. "Wahai Pulan bin Pulan!" Hék geuhôi utak ngon tuboh tan deuh-deuh. Gak woe lom Malik, hék geuhôi hai tem deuh. Beudôh jak lé gata bak babah mon beuruhut, karena arwah penghuni neraka ada di dalam mon beuruhut. Beudôh jak bak mon beuruhut. "Wahai Pulan bin Pulan," wah, nyang meunoe cukôp ganteng, cukôp putéh, cukôp lagak ureuëng. Bak watée nyan angoh itam geutanyong, "Ya fata, wahai anak muda, kenapa engkau di neraka? Bukankah engkau ahli ibadah? Bukankah engkau ahli tawaf Ka'bah?" "Wahai Syekh, lôn geupeutamong lam neuraka lé Allah kon kareuna hana lôn ibadah, tapi kareuna teurlalu laloe lam ibadah. Tuwoe lôn jak saweue kakak kandong lôn nyang na di gampông, hana lôn meupaké ngon kakak kandong lôn, hana lôn meudawa, cuma lalée bak lôn tawaf Ka'bah, tuwoe lôn woe u gampông. Nyoe seubab Allah geupeutamong lôn lam nuraka." Ôk nan mantong bèk lé sambông ceurita. Aneuk muda nyan buet teuuroe tawaf Ka'bah, buet teuuroe khatam Quran. Ureuëng beribadah. Hana geumeupaké ngon syedara geuh, hana geurumpok woe kareuna lalée bak ibadah. Tapi geupeutamong lam nuraka. Cok keusimpulan geutanyoe, aneuk muda nyoe ahli ibadah, hana ipaké, tapi tuwoe iwoe tamong nuraka. Geutanyoe ibadah beuo meupaké leumboi sa. Meunyoe meupaké kaya ureuëng nyan ka silap pinggang. Agém dia bunyi ni. Awai. Han depak belah ni. Ni anak tu nah. Kupriak bak abah hai. Sang-sang igop lakée priak abah itu. Ha, ingat, dosa geubagi dua. Ya. Ada dosa menyangkut dengan Allah, ada dosa menyangkut dengan manusia. Dosa ngon Allah kok mangat tataubat, lhée boh syarat. Benci keu dosa, menyesal atas dosa nyan, cita-cita tak kembali ke dosa. Allah Maha Beudôh teungoh malam istighfar, seumayang manoe taubat, seumayang taubat istighfar berlinang air mata. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Taduek teungoh malam, tapeulé lampu lam seupôt buta. Ya Allah, tuboh lôn nyang hina nyoe, ya Allah, nyang bergelimang deungon dosa, ya Allah. Dari balek lôn udeb lam maksiat keu Droeneuh, ya Allah. Sampai lôn ka 50 umu malam nyoe, ya Allah. Gohlom lôn turi Droeneuh, ya Allah. Meuseujid mantong lôn jak, majlis taklim mantong na lôn, ya Allah. Meunyeusal lôn, ya Allah, ateueh umu nyang Droeneuh bri lôn sia-siakan, ya Allah. Meunyeusal, benci, tacita-cita hana taulangi lé. Allah Maha, tetapi dosa yang menyangkut dengan manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ana, na neupat gob wajéb lakée meu'ah, bahkan ada pendapat ulama wajéb sebutkan juzuk dosa baru geupeu'ah. Hana meumada lakée meu'ah lagée beungoh raya. Meu'ah beuh lahé batén, lahé batén, lahé batén. Kamoe agam, Zainuddin, Zainuddin, Zainuddin. Ureueng inong pok-pok minyeuk Allah kakak lahé batén, muah, muah, na ilah. Wajéb seubut tujoh dosa. Na upat gob, hai cupo, hai, hai. Oi. Meu-upat hana payah mukadimah jih. Hana payah program, asai lewat ureueng hana paih meukham teupat. Contoh, inan na geuduek Kak Ni, Kak Intan, Kak Fitri, Kak Rohana. Na ureueng peuet droe nyan hana payah mukadimah. Penghormatan lôn Kak Intan, Kak Juwoi, Kak Munah, Kak Rabumah, sama-sama taupat inong pageuchik. Hana payah. Asai lewat inong pageuchik meukham. Heh. Ih, na pageuchik. Honda baru, PCX baru. Peue péng paih that, pasti péng BLT baroesa. Hai, watèe neukheun péng gob hana paih, meunyoe hana paih péng, ibi Honda bak showroom. Mangka pungo. Nyan singoh lakèe meu'ah, na neupat gob lakèe meu'ah, singoh jak bak Kak Ni lakèe meu'ah. Assalamualaikum Kak Ni. Waalaikumsalam. Ya Allah, hadiah Allah. Ni. Apa meu'ah lôn ni? Buklan kuteupue, bukan aku syukur dah, mana aku tak tahu aku kuteupue dah. Ilôn kok tinggai aku kekam ni, kok kamu meu'ah ni, kamu meu'ah ni, aku keuleh. Bukan keun. Tapi buku geukah teugajak ngon lakoe dua lagèe èk cicak dua. Ikah putéh lakoe keuklok itam. Na cok-cok lakoe gob lakèe meu'ah, na cok-cok lakoe gob lagèe nyan. Na, hana, hana, hana. Hana. Pancuri ipai mengaku. Dia na pernah peugaru lakoe gob, kan ladôm bak nakeuh na batilong gelar. Kan gak apa-apa mencintai suami orang. Leubo beuh. Gak apa-apa, ibu kan miyuh rumoh iban. Jak lakèe meu'ah, nyan cara lakèe meu'ah jih acting beutiga. Bak pintoe kon klik. Assalamualaikum, Er. Assalamualaikum, Er. Kan tu. Ya Allah, Kak Fitri kau. Oh, maju, Er. Tak peumeu'ah lôn, Er. Cukup brat lôn tangan Kak Er. Anjir buku ingat, Er. Peue dosa cit ka ingat ju, Er. Anjir kuingat, Er. Meunyoe kuingat hawa kulam. Peue dosa, Er. Dak teuingat keu sithon nyang ka u likot. Diplom malam lakoe kah ni, oh, rumoh. Er. Maafkan diriku, Er. Lakoe kah nungke, ya Allah, bang. Ureueng inong, neujeuet lakèe meu'ah. Neujeuet. Meunyoe hana neujeuet, bèk gata ya thon imbok-imbok lakoe gob, hai bangai. Ilôn kumeusumpah, kawan nyoe na kumeusumpah. Ho ureueng agam, deungoe keunoe. Bèk jeuet keu lakoe, deungoe ngak, ngak, ngak rumoh. Droeneuh lakoe bèk that neuba-ba ngon u rumoh. Meunyoe ngon nyang neuba nyan leubeh ganteng bak droeneuh. Jeuet neuba ngon beuleubeh hanco hi bak droeneuh. Nyang keudua, jeuet taba ngon peurumoh bèk lé hi ureueng. Meunyoe mantong hi ureueng bèk ba. Kecuali peurumoh ka lagèe-lagèe pocong, nyan buah. Kita buka jilbab, takue, takue manok kalkong, nyan jeuet buah. Abéh deuh sabab ngeri lawét nyoe, kana sering woe lakoe kantô, "Mama, ya papa, kenalin teman papa, Ma." Hak mak dara. Allah, untung. Dan latih peurumoh. Apa? Ilong, ilong. Ilong peugah mantong. Nyoe kucui mantong. Mantong, wah, periksa, periksa, periksa. Nyan meunyoe peurumoh ka jiteupeue dong foto sira. Nah, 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 nah. Keunoe wah, nah, nah, wah. Nyan ci periksa ju siat cit nyoe kon ho meh apa inan. Tapi insya Allah ureueng inong inoe hana akai meunan kan? Kok gak akai kan? Alhamdulillah. Peurumoh gob gak lom. Yang pertama, sambung silaturah, berkat lahé Nabi Muhammad, han tamong syeuruga meunyoe putôh silaturah, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureueng nyang memutuskan tali silaturah. Leubeh-leubeh deungon orang tu. Nyoe uroe nyoe ka mulai meulupakan ureueng chik, mentang-mentang ka hebat, mentang-mentang jadi pejabat. Mulai melupakan orang tua. Kejadian di Aceh, ada anak yang menggugat orang tuanya karena ingin harta dan rumah yang mewah. Akhirnya, hana treb lheueh nyan Allah geunampakkan karamat seorang ibu. Ingat amanah lôn. Mak manusia paling keramat walau dia bukan orang alim, walau dia bukan orang soleh. Kejadian di Subulussalam. Saboh moto travel Innova Reborn rhot lam ceureuloeng lam krueng. Ubena jeunazah hana mupat, lhèe droe ka irumpok, keupeuet droe. Inong tim SAR dan kepolisian lam krueng, iseutôt jeunazah hana mupat. Trok mak aneuk manyak nyang ka jeuet jeunazah nyan. Geuduek binéh ié, geupok-pok ié. Peue geukheun? Neuk, beudôh neuk, beudôh neuk, mak ka trok, cok gata neuk, beudôh neuk, beudôh, beudôh, beudôh meutuwah, beudôh nak tawoe, beudôh. Hanya nyan bahasa mak, lam tempo 45 menit ukeue, manyét nyan geupeutimu lé Allah Taala, nampak mereka semua kaget. Itulah karamatnya seorang ibu. Hék that-that mak teungku lagèe geukheun meunoe, hék that-that. Sikureueng buleuen rapoh tuleun gata neuba lam kandongan, nyawöng tarongan anco badan watèe neupeulahé gata. Memang cit han sanggob jasa gata balah, bèk tatamah beuban, gaséh nyan nyang geurasa. Hék that-that. Sikureueng buleuen lam kandongan watèe geupeulahé tanyoe tarohan nyawöng. Ci bayangkan malam nyoe dubna peujuangan ureueng chik keupada tanyoe aneuk. Gaséh sayang mak leubeh rayeuk bak gaséh sayang ayah. Lakèe meu'ah ayah. Sidroe ayah geubloe kueh dua krek, geubloe mi caluek dua boh, aneuk ka leupah jak sikula. Ayah geupajoh mi caluek nyan, tapi sidroe mak han geupajoh. Nyan bukan mak. Iwoe aneuk sikula, mak, seupôt mi, nyan mi sinyak, mak ka lheueh pajoh bunoe. Rela geutheun deuk droe demi aneuk. Nyoe lôn peugah malam nyoe, pakiban cara nak mudah rezeki, pakiban cara nak kaya, yoh mantong ureueng chik muliakan mereka. Neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng chik, neutôp mata uroe seupôt ngon doa ureueng chik. Sibarangkasoe aneuk siuroe simalam limong boh watèe tuwoe imeudoa keu ureueng chik, punca papa. Han gasien jih, gasien aneuk jih, han gasien aneuk jih, gasien cucoe jih. Buka mata uroe beungoh ngon doa ureueng chik. Mak toe disinoe, ék tajak ngon honda beungoh, sambilan jak keureuja, jak tamong bak rumoh mak siat. Mak sehat, mak? Mak, dapat kupi dua neuk, mak, jak keureuja. Seunang hati mak. Teutapi sidroe aneuk memang gasien. Mak mengerti, jangankan ipuwoe keu lôn, teungku, meukeudroe itan. Item jak saweue lôn, teungku, seunang hati lôn. Seunang hati ureueng chik, teubuka pintoe rezeki. Nyang keudua, mak jiôh, yah jiôh, cok HP telepon, mak i Sigli meusidih. "Assalamualaikum, Mi." "Waalaikumsalam, Neuk." "Sehat, Mak?" "Sehat, Neuk." "Sehat, Neuk, Mak, kan?" "Ayah sehat?" "Sehat." "Na göt teungeut, Ayah?" "Alhamdulillah, Yah kah kok göt teungeut suboh-suboh tan bunoe." Ayo. Nyan meunan seunang até mak, teubuka pintoe rezeki. Nyang keudua, dua keu ureueng chik han meurumpok ucap la ilaha illallah watèe keuneuk meuning, sebagaimana kejadian pada Alqamah. Neubeudôh sahabat, "La ilaha illallah." Alqamah na cit ulèe. Neubeudôh sahabat neujak peugah bak Nabi, "Ya Rasul, pakriban Alqamah, ya Rasul? Lôn ucapkan la ilaha illallah, han item kheun, ya Rasul." Geukheun lé Nabi, "Mantong udép dua ureueng chik Alqamah?" "Ya Rasulullah, hanya tinggal ibundanya." Coba kamu. Coba ceritakan, wahai ibunda Alqamah, bagaimana kehidupan Alqamah. "Ya Rasulullah, Alqamah aneuk nyang paleng lôn gaséh, lôn sayang. Sikureueng buleuen lôn kandong Alqamah, tarohan nyawa watèe meulahirkan, ya Rasul. Lôn hiroe Alqamah, lôn jaga Alqamah hingga dewasa. Lôn jak keureuja rata sapat lôn untuk upah lôn mita rezeki keu Alqamah. Tapi watèe Alqamah lam rantau, ya Rasulullah, tuwoe keu lôn. Sampai Alkamah dimeukawen ikot tahan ipeugah bak lôn, lôn jak saweue Alkamah, dibuka pintoe lé peurumoh Alkamah, dianggap lôn ureuëng mita seudeukah, ya Rasul. Wah, that-that até lôn, aneuëk nyang lôn kandong, aneuëk nyang lôn peulahé, aneuëk nyang lôn peurayeuk meulupakan lôn, ya Rasul. Neutem peumeu'ah salah aneuëk. Han sanggob, ya Rasulullah, wah, that-that até lôn. Neukheun lé Nabi, meunyoe hana neutem peumeu'ah keusalahan aneuëk, neubi lôn udeb apui lôn teuet aneuëk droe. Ya. Nyang namanya sidroe mak, sibrok-brok akai aneuëk, sijeuhet-jeuhet akai aneuëk. Mama tak tega melihat kesakitan terhadap anaknya sendiri. Keluarlah kata-kata maaf, "Ya Rasul, lôn peumeu'ah aneuëk lôn, bék neuazeb aneuëk lôn ikeue mata lôn, ya Rasulullah." Bak rumoh Nabi neukheun kata maaf, Alkamah bak rumoh droe neuucap la ilaha illallah. Nyang keujeuet mak meutuwah, bék puih até ureuëng syiek. Na deungoe umi? Oi, na deungoe? Lakoe, lakoe. Itanyoe walau kana peurumoh teuh peuet jeuet, peuet boh jeuet cit. Sigoe na jeuet peuet boh. Ma teuh syeuruga mantong teupak gaki mak teuh. Bék ka meukawen u kota, ka tinggai kota Banaséh, ka woe gampông. Lalu mata malas that woe gampông. Lôn tinggai inoe mantong, tak woe gampông. Lalée ideh kota ngon dara barô, ya Allah, tuwoe kureueng syiek, bék, Bu, bék. Nyoe lôn peuingat bak droeneuh ureuëng agam. Orang tua nomor satu dan droeneuh ureuëng inong. Bék gara-gara droeneuh peurumoh kamoe, teumeureuka kamoe lakoe ngon ureuëng syiek meuh bék. Bék, neupeuingat lakoe neuh ayah. Ka 2 thon ayah han kawoe gampông. Ayah, ayah uroe nyoe keupala dinas, ayah keupala seukolah, ayah kapolsek, ayah danramil. Na teuingat ayah, han ayah rumpok bajée nyoe ayah meuhana peujuangan ibu, meuhana peujuangan ayah jameun. Ayah, gaji ayah 3 juta, teuingat keu mak meu-500. Nyan peurumoh nyang geuakai. Na lam kawan nyoe. Nah, nah. Dia benda tak oi kan. Leubeh-leubeh mak meugang. Ayah singoh mak meugang, ayah kirém péng keu mak keudeh gampông nak geubloe eungkôt sie. Meunyoe geuseuôt lakoe hana péng, meunyoe na péng bak droe ayah, nyoe pat na mak keubah péng bacut-bacut na 300 pat. Jak ayah, dak bloe eungkôt muloh luwa neuh, tabloe udeueng takirém keu mak u gampông keudeh. Nyan peurumoh, nyan cap peurumoh. Na barang nyoe, cit nyoe barang. Makin le mujok kamoe keu mak, muka-muka. Hai, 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 hai. Hanya dua ada betul. Meunyoe hana ma tuha nyan tarumpok meulakoe ngon sigam nyan. Meunyoe hana ma tuha nyan tarumpok éh ngon sigam nyan. Keujeuet keu meunaseh nyoe. Idon lakoe bèk beucuen kon lé ngon keu kodim ya keu peurumoh. Ho teumai na lôn ayah. Hai, ingat tak keu mak u Sigli, pak wa bak mak si ajit. Bèk. Mama pergi dinas. Tu si abang siapa jemput sekolah. Cara peugah haba tak sanggup kita jelas, hai tadi. Hai teuingat that lôn keu mak, bèk meunyoe teuingat uroe minggu tawoe, uroe nyoe teuingat minggu keue beukawoe. Hai teuingat that lôn keu mak tumpang ié. Hai, neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh? Nyan teuh meunan ho ureueng agam. Hai, meunyoe na peurumoh ikheun piléh lôn, peue piléh ma neuh, nyan tanyoe agam beumagam bacut bèk lagèe bencong. Tadoe ureueng agam na, piléh lôn, peue piléh ma neuh? Lôn piléh gata, lôn piléh gata. Nyan meunyoe na agam inoe daerah nyoe bahasa lôn piléh gata, nyan neukoh agam-agam neujok gata. Na gata hana kan? Pane na gata ureueng droen brat lom na. Goblok dah, ica tu. Tapi lôn kalon hi muka peurumoh inoe malam nyoe kok gagah kan? Malam nyoe. Malam nyoe. Malam nyoe. Teungoh uroe, gitu lah. Maka, yang kedua, nikmat lahé Nabi Muhammad nyan khususan. Nyoe pat saboh tumpok, ipat cuba lé saboh tumpok. Hana hebat ureueng inong seukira hana